Sentru Nasionál Reabilitasaun Apoiu Kadeira Roda Lima hamutuk ho ai-toon ka ualu ba Sentru Saúde Munisípiu Manufahi hodi halo atendimentu ba komunidade sira. Serimónia entrega kadeira roda ne'e realiza iha edifísiu Sentru Saúde Munisípiu Manufahi, kuarta-feira, loron 26 fulan Abríl, tinan 2023. Diretora Jerál Sentru Nasionál Reabilitasaun, Maria Santina de Jesus dehan, kadeira roda ne'e bazeia ba pedidu husi Diretora Sentru Saúde Munisípiu Manufahi, tanba sira presiza tebes ekipamentu refere. Sin, ami-nia objetivu fó apoiu ba Sentru Servisu Saúde Munisípiu Manufahi, tanba iha pedidu husi diretora rasik. Ami bele apoiu tanba iha ne'e, iha Manufahi, presiza tebes assistive products. Tanba durante ida-ne'e, sira hanesan difisil atu asesu ba produtu sira-ne'e. I komu hatene Sentru Nasionál Reabilitasaun nia servisu liuliu fó ajuda, fó atendimentu ba ema defisiénsia, entaun sira husu, tanba sira hatene ba ami fornese iha kadeira roda, entaun sira halo fó pedidu ba ami. Ami ajuda ho objetivu atu fasilita médiku, enfermeiru sira uza produtu sira-ne'e para fó atendimentu liuliu ba pasiente sira ne'ebé maka mai ospitál ho dezastre, i balu, malu defisiente sira balu ne'ebé maka Iha sorin seluk, Diretór Interinu Sentru Saúde Munisípiu Manufahi, Teófilo Fernandes, hato'o agradesimentu ba Sentru Nasionál Reabilitasaun ne'ebé responde ona sira-nia pedidu. Diretór interinu ne'e afirma, ho ekipamentu sira-ne'e fasilita ona servisu. No kadeira ne'e iha posibilidade para halo atendimentu pasiente sira fíziku la di'ak, fasilita sira bele la'o, mobil di'ak, se muda husi fatin ida ba fatin seluk. Iha posibilidade sira, iha ona posibilidade saúde munisípiu. No ekipamentu hirak ne'e Sentru Nasionál Reabilitasaun entrega hotu ona ba Sentru Saúde Munisípiu Manufahi. Depois maka Sentru Saúde Munisípiu refere fahe tutan ba Postu Administrativu Fatuberliu, Alas, Turiscai, inklui Postu Same Vila. Reportajen Luis Casimiro, Selfiana Kaet, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.